Temukan kejutan dalam cupcake surprise. Hai guys, welcome back to my YouTube channel dan ketemu lagi dengan saya Iva, dan hari ini saya akan bermain dengan jadi ini tuh dapat sisirnya. Kalau yang kecil enggak dapat, ada yang besar dan kecil. Kita lihat nih. Ada yang ini ada yang rasa strawberry, vanilla, anggur, coklat, lemon, dan karamel. Warnanya tuh coklat, dan kalau ini karamel. Kita buka yang karamel kecil. Jadi ini bedanya sama